So seperti yang kita mention tadi, seperti yang dijanjikan, kita kini bersama legenda bola sepak Singapura dan ikon bola sepak Liga M juga suatu ketika dahulu, iaitu Fandi Ahmad. First and foremost Fandi, kami nak ucapkan tahniah atas pelancaran yang cukup epik tadi untuk buku terbaru Fandi Ahmad, Honor and Sacrifice. Uh, just nak ceritakan apa perasaan Fandi pada ketika ini tentang buku tersebut. Terima kasih banyak. Bola itu memang live. Sekarang Fandi Ahmad live akan ceritakan cerita bola sepak saya dari kecil sampai dewasa, buat biografi. Hmm. Sebelum ni saya ada satu football story about Fandi Ahmad story. Hmm. Tapi cerita kali ini ialah tentang kehidupan saya dari kecil sampai dewasa. Kita tidak dalam buku ni tidak banyak cerita pasal tentang bila saya main bola, tapi cerita macam mana dari mana saya dapat impian saya untuk menjadi pemain uh, nasional Singapura. Nation Singapura. Ya. Ya, Fandi Ahmad, peminat di Malaysia, masih lagi mengenali Fandi sebagai seorang pemain import antara yang terbaik yang pernah bermain di Malaysia. Fandi pernah bermain di beberapa pasukan, antaranya ialah Pahang dan juga Kuala Lumpur. Peminat-peminat di sana juga masih lagi mengingati dan mengidolakan Fandi sebagai salah seorang yang terbaik pernah datang dari seberang tambak ke Malaysia. Macam mana pula ingatan Fandi tentang peminat-peminat di Malaysia dan juga tentang liga di Malaysia ketika Fandi bermain di sana? Wah, ini memang sejarah. Dah berapa tahun, 20 lebih tahun dulu, mungkin 30 tahun. Memang waktu itu bola sepak Malaysia sangat digeruni lah. Pasal apa, suasana bola sepak di Malaysia tengah meningkat dengan banyak tim-tim yang bagus kan. Jadi saya ada peluang, terima kasih kepada pasukan Kuala Lumpur yang saya bermain selama hampir 5 tahun. Dan waktu itu saya rasa standard sangat baik. Waktu zaman dulu banyak pemain-pemain asing juga dari luar. Saya salah satunya dari pemain asing. Dan bagi saya waktu itu Kuala Lumpur dan mungkin Selangor, Kelantan, Pahang, semua tim-tim yang baik. Saya tengok banyak pemain yang lebih baik dari saya rasa. Tapi saya berada di Kuala Lumpur, satu pasukan yang ada history dari mereka sering tidak bisa naikkan tingkatan mereka. Tapi setelah kedatangan saya, alhamdulillah saya dapat merubahkan pemikiran mereka, terutama pemain-pemain KL dengan mentaliti lebih baik untuk mendapatkan kemenangan dan kejuaraan lah. Ya. Fandi, saya ada nenek dan atuk yang duduk hampir 20 tahun kalau tak silap saya di Bandar Kuantan. Dan mereka duduk di situ, saya ada pakcik-pakcik yang juga membesar di situ, and jujur cakap Fandi, majoriti mereka tak meminati bola sepak. Sampai sekarang pun mereka tak layan sangat bola sepak. Tapi kalau sebut nama Fandi Ahmad, semua tahu. That's the kind of impact Fandi that you had dekat Pahang. Even though tempoh masa yang cukup singkat di Pahang Fandi, tapi apa memori Fandi tentang pengalaman beraksi di situ? Oh, sangat baik. Pasal saya rasa Kuantan adalah bandar yang tidak terlalu besar. Mungkin semua orang kenal satu sama lain. Sebab itu nenek itu mungkin pernah dengar nama, oh Fandi main bola di sini. Tapi memang saya bermain di Kuala Lumpur, walaupun saya tahu susah nak dapat ramai penonton. Tapi bagi saya semua penonton yang datang tu memang sokong bola sepak. Walaupun waktu kita lawan dengan Selangor, walaupun mereka tak suka Kuala Lumpur, tapi tetap mereka datang. Dan saya suka pasal itu bagi saya cabaran. Pasal mereka bila kita main nanti mereka menjerit, maki, hamun, itu biasa. Tapi saya suka, itu lagi memberi saya terangsang. So bila tiap-tiap lawan Selangor tu, KL selalu ada gear lebih sikit dinaikkan. So saya alhamdulillah setiap kali pertandingan atau perlawanan dengan pasukan Selangor, sering saya cetak gol. Jadi lama kelamaan mungkin kerana saya sering konsisten dengan permainan saya meningkat, mereka respect. Dari situ saya suka bola sepak di Malaysia. Walaupun mereka tak suka, lama kelamaan mereka akan tahu, oh ini pemain baik ini kan. Jadi di Pahang pun sama. Saya
banyak kawan kenalan di semualah di situ semua. Kalau saya ke sana sini mereka sering panggil saya sebut. Kita sebagai seorang pemain bola sepak jangan bagi saya itu we have to stay humble all the Humble. time lah. Jangan nanti sampai orang caci maki kita. Bagi saya kita harus hormat. Hormat. Apa pun mereka datang, mereka penonton dan peminat dan kita harus sebarkan bola sepak secara aman. Aman. That- Faiz, Ya. nak tanya soalan pasal Saya ada Zainal. satu soalan. Ya. Saya ada satu soalan yang saya amat pasti penonton bola itu live akan menyukai soalan ini. Jadi kalau sebut nama Fandi Ahmad di Malaysia akan ada pairing dia tu, akan ada gandingan-gandingan dia tu. Fandi Ahmad akan disamakan dengan Zainal Abidin Hassan, akan disamakan dengan Dollah Saleh. Ini dua nama yang paling dekat orang sebut dengan Fandi Ahmad di sana. Betul. Okey. Tapi selain daripada Zainal Abidin Hassan dan juga Dollah Saleh, dari kacamata Fandi sendiri, siapakah pemain terbaik di Malaysia ketika itu yang Fandi bermain bersama? Bersama bukan lawan. Bersama ataupun lawan tak kisah, tapi yang Fandi ingatlah pada masa itu. Waktu tu saya rasa Azizul Abu Hanifah. Hanifah. Ya. Saya daripada Perak, Fandi. Saya rasa dia meningkat maturity dia main sebagai pemain midfield luar biasa. Kiri kanan dia punya gerak-geri fainting dia. Main simple tak laju tapi dia punya intelligent. Ya. Kelebihan Lenggok dia. badan dia Ya semua. betul. Dia punya movement menarik sekali. Dia Azizul salah Abu satu yang Hanifah. terbaik. Lepas itu kita lihat pemain seperti Azman ya. Azman Adnan ya. Cepat dari tim Barcelona ke apa? Yang Barcelona punya squad kan? Waktu tu dia berada di KL lepas tu pindah ke pasukan Selangor. Azman ada salah satu selain dari Zainal, Dollah memang saya. Sebab tu kami kecualikan Zainal dengan Dollah. Dia cakap ni tiga Abdul. Tiga Abdul. Abdul. Ya. Faiz ni adalah rakan karib anak kepada Zainal Abidin. Zainal Abidin. So selalu Oh, jumpa ya, lah, ya, selalu ya. jumpa. Zainal. Memang selalu Ya. mention lah Kita nama sangat- Fandi. Kita sangat akrab. Dulu waktu saya cerita pasal Zainal selalu kat Bahangan saya. Fandi, nanti kau balik jangan lupa pergi beli tu kat Center Point. Beli apa nak? Beli bedak lah. Dia suruh beli bedak. Ada satu tu yang brand kan. Dekat sini. Kat Singapura. Nak bawa pergi sana. Selalu I belikan dia. Nanti ada baju. Dulu ada baju yang payung tu apa dia panggil? Palmer Anwar Palmer. Sama lah. Dia suka. Jangan lupa. Itu. Rakan Beli karib. bedak Zainal Abidin. Kalau pemuda kadang-kadang Pemuda. cakap, Andi jangan lupa bawa Lopez ke, ada lagi apa Lopez yang Singapore. ini kenangan juga bro kita. Okay. Wah, seronok. Fandi, kita nak bergerak sikit daripada Malaysia dan saya nak pindah sedikit ke Eropah. Saya. Fandi, bola sepak ni kan kadang-kadang adalah sukan yang berpaksikan detik, moments. Yes. Kadang-kadang pemain bola sepak menghabiskan hampir 19 tahun, 20 tahun bermain untuk mencari satu detik yang mereka boleh ingat selama-lamanya. Yeah. Tapi untuk Fandi, even at a very young age, ada dapat detik tersebut dengan sangat laju, iaitu ketika Fandi menjaringkan gol menentang Inter Milan. Sebentar tadi ketika book launch ataupun dalam buku itu sendiri, kita mengetahui bahawa itu adalah antara detik termanis buat Fandi Ahmad dalam kerjaya. Boleh Fandi ceritakan sikit pengalaman malam tersebut beraksi menentang Inter Milan? Malam tersebut bermulai itu tanggal 19 tak salah saya, bermulai pada tanggal 15 Oktober 83 lah kalau saya. Pasal bila saya ke Belanda waktu itu selepas Ramadan. Jadi berpuasa, lepas tu kurang latihan dengan tak ada makan kan. Jadi saya pergi sana bersemangat sekali saya nak main. Jadi untuk pasukan tu sama kan drama training. Jadi saya ada lepas 3-4 minggu saya ada kecederaan kerana muscle yang agak berat lah, quadricep koyak. Jadi makan 1-2 bulan lebih. Jadi saya rasa frustrated. Penasaran tak dapat main, cuma training sendiri, lepas tu buat weight training. Tapi bila masa Oktober tu saya dah mulai baik, saya dapat peluang bermain lawan game pertama saya lepas 2 bulan. 2 bulan baru saya start. Itu mungkin ada berat sikit lah untuk diri saya. Tapi kalau mentally kita tak kuat, susah. Pasal saya seorang, waktu dulu kita tak ada telefon. Jadi saya buat banyak kawan di sana, budak-budak
Kadang-kadang lepas training petang, malam, kita selalu main bola street soccer. Saya main profesional tapi dengan budak-budak ni semua. Diorang budak-budak tu, one of them is on the screen tadi. Oh, The first guy, Shaki. Jack. saya dah terbaca yang Ah. yang you bawa drive dia pergi main bola dulu semua Saya ada baca artikel pasal tu. So, yang ini dia tinggal dekat daerah saya lah, rumah. So, tadi saya terkejut kawan rakan-rakan lama saya kasih ucapan kan. Jadi saya tengok, Shaki. Time tu dia umur 15 ke 16. Saya dah 21 lah. Tapi dia selalu, bila lepas training nanti lepas tu dia panggil saya malam. Kita main tiang lampu. Sekotong lampu bila bas jalan kita stop. So dari situ saya tengok dia orang, saya minat main juga. So bila saya dah baik tu, saya kurang main dengan dia orang, saya terpaksa fokuskan team Game pertama tu memang saya dah gairah, saya tahu malam ni saya akan buat satu sejarah. Saya confident sangat pasal terlalu lama kan simpan 2 bulan kita punya apa tu gian. So malam tu saya betul-betul skor 2 gol dengan Go Ahead Eagles dengan goalkeeper mereka bekas dia punya World Cup tahun 74 ke 7. Ya, lebih kurang itu lah. Saya skor 2 gol. Lepas tu rezeki lah. Lepas tu lawan Inter Milan. Dah ada momentum Saya dah miss satu game pasal main kat Spain. Atletico Madrid. Saya miss. Saya kat tepi lawan Sanchez semua kan. Wah. Jadi saya cakap, alamak, mudah-mudahan dapat main. Saya tak confident dapat main dah. Pasal apa, saya baru baik kan. Sekali nama saya dah line out. Wah, saya warm up. Lagi bila winter, kita selalu tak warm up kat luar. Kita kat dalam kan dah panas. Buat apa tu, bukan aircon, dia taruh apa, warmer kan. Heater. So warm up panas-panas, lepas tu baru kita lari. Bila lari saya rasa, sedap ni, ada feeling baik. And you want, bila kita nak main tu, kita boleh tahu, ni hari kita main pasti best. Penonton semua tunggu kan. So bila main saya dah confident dah. Dan kenapa itu sangat bersejarah untuk saya, pasal apa, waktu zaman itu cuma ada 4 pemain saja Asia, Eropah, if you check. Okudera dari Jepun, dia main Mönchengladbach. Okay, famous Cabangkem. Dia tak salah main, dia main Cologne Leverkusen atau Kaiserslautern, salah satu. Okay. Saya lupa. And then lagi satu Korean saya tak ingat, dan saya. So hanya 4 tu. Waktu saya cakap tak ramai, tapi sekarang lain, luar biasa sekarang so pasal diorang semua dah pergi World Cup. Jadi saya lah satu-satunya peluang untuk main. Untuk saya tu malam tu saya mati-matian. Bila bola tu naik ke atas, bila Adri van Tegling dapat bola dari Ron Jans tadi yang berbola tu saya dah tahu ni bola nak naik kat McDonald kan. McDonald bola naik, saya dah antisipasi. Anticipate ni bola mesti jatuh sana pasal the challenge. Saya dah, that's why feeling and selalu dia instinct is very important. Tendangan itu tidak kuat tapi it's difficult for the goalkeeper pasal dia orang tinggi on the near side. If you see the goal, very hard. That's why important striker, if within 5 meters 1v1, you must place the ball when the keeper is moving. Kalau you wait, when he stop, he's forcing you to make mistake. So this is a trick that I always coach my players. When you go one-on-one, you place when he's coming out fast. So when he try to dive, susah sikit. Tapi once he stop, you are the one who make mistake, not the keeper. So I managed to shoot quite close to his, but he has to dive his stall. Zenga, Walter and for me, Zenga. it's an honor to play against. I think 7 of them are Italian international. Zenga, Colovati, Altobelli, Baresi, Bagni, Ludo Cook. I think he passed away. Ludo Cook, captain Belgium. And I can't remember, but I tell you, the Italians are, wow, very tough, man. Their elbow hit me, I say, waduh, nasib baik tak patah. I kena dengan Bangi. I tell you, they dirty. I enjoy the game. And then, one thing, we coming from Asia, kita tak tahu yang dia punya culture lain sana. Bila 5 minutes before the first game and second game yang ni saya main,
coach selalu keluar, then I realize, oh, they want to give you a standing ovation for your performance. So I just keluar happy je. So kan dulu kita mana tahu, nanti kalau kat sini, apa pasal ni player bagus-bagus dia keluarkan kalau kat sini kan. Yeah. So then from there we learn, yeah. So that was most memorable goal lah. Not the best goal, but Most memorable lah. Yeah. Iconic kan. Bukan sahaja anda mendapat pencerahan daripada tuan punya badan sendiri, tapi anda juga mendapat tips dan trik macam mana nak score Against the goalkeeper that's coming at you. That's coming at you. Yup. Okay. Dan satu lagi, Fandi, kita kekal di Eropah ketika ya. Ada percakapan tadi ketika pelajaran buku anda tentang Ajax Amsterdam. Bolehkah anda simpulkan perkara tersebut kepada peminat-peminat anda di Malaysia? Sebenarnya nak cakap pasal Ajax, saya okey. Cuma itu sejarah. Itu pasal apa? Waktu itu saya masih muda, saya dapat tawaran umur 16. Tapi saya tak boleh berangkat pasal masih sekolah sama masih perlu buat National Service. perkhidmatan negara lah, National Service. Jadi dalam waktu saya dalam National Service, saya dapat tawaran lagi. Terus saya jumpa officer sama ada saya boleh boleh dilepaskan. Dia kata tak boleh, ya. Kata tak boleh. Tapi Tuhan punya kuasa, lepas saya buat satu pembedahan tu, shoulder injury, saya ada operation, saya jatuh PES kan, PES-C. Jadi mereka sahkan macam saya tak fit lah. Jadi saya dapat pelepasan lebih cepat. Alhamdulillah. Tapi ini semua sacrifice lah. Ini sacrifice dalam buku kan. Betul. Saya sungguh tekun berlatih untuk siapkan diri. Saya sampai sana, sejarah bagi saya, bukan agent, dia scout dari Ajax datang sini. Umur saya 16, saya tak percaya, nak suruh pergi trial semua. Lepas tu dia orang bawa pergi saya rumah. Ada satu representatif wartawan dari Panorama yang dari Holland. Mereka invite, kalau awak tak percaya datang rumah. Saya pergi, mereka buat 2 tahun tentang diri saya. Dalam waktu ada Line City. Oh, so dah 2 tahun dia dah monitor. Dia monitor sejak saya umur 15, 16. 2 tahun saya main Line City Cup dengan Zainal semua lah. Zainal main Selangor. Itulah. Jadi itulah saya kenal Zainal kan. Jadi lepas tu main Malaysia Cup sama-sama. Dari situ perlibatan saya lah. Jadi saya pergi terkejut. Betul lah ni. Saya cakap tapi sekarang tak boleh lah. Kena tunggu lepas National Service. Tu dapat offer lagi, saya pergi. Kat sana, alhamdulillah, first day saya kasih satu satu persembahan yang baik waktu training. Training tahulah kat sana fans ramai di tepi pinggir-pinggir lapangan, dia open kan. So saya buat satu, saya dapat cross satu, saya chested, terus saya bicycle kick, bola masuk. Terus lama Rio rendah saya terkejut. Wah, sini fan luar biasa. Kita mana kat sini kan. So dia supportive lah untuk pemain-pemain. Jadi bila saya dapat tu, dia orang bawa saya pergi satu tempat, satu office Saya duduk setengah jam, saya tunggu apa benda ni buat kat sini kan. Duduk. Sekali saya dengar orang ketuk pintu, lepas setengah jam buka sub, saya terkejut. Nombor 14. Siapa? Johan Cruyff. Saya punya idola tu. Saya pernah pakai nombor 14 pasal dia. So dia jadi macam kawan, macam saya punya mentor lah kat sana. So kita pergi training camp, kita pergi tournament, kita menang semua. Tapi selalu dia gini tau, kalau saya dapat penalti, saya tak nak ambil, nanti dia panggil saya, Brownie, you take. Dia panggil saya Brownie dulu. Brownie, dia panggil, Brownie. Pasal gelap lah dulu. Dia tendang. No, you take. Paksa tendang bola asyik baik. But he is a gentleman very supportive. And after that stint, we went to Germany. Kita ada tournament kan, kita quadrangular, kita main. I played 2 games. Good lah, good exposure. Guess what? Who was there, you ask? You know, I tell you. All the big names were just coming in. Marco van Basten. He just came from the youth to naik atas. So the same when I came, Jan Molby. Jesper Olsen, Frank Rijkaard, all the big names there. Iconic names. Yeah. So Ajax in that period, they are a development team. They develop good, they sell. And they simpan lah few years. So that's what they wanted me to do lah kat sana. So I was happy. Then
holiday, I balik, they give me a contract, I came back. So when I came back Singapore, different story. Ada tawaran lagi dari Indonesia. So, in our time, kita punya waktu dulu, kita family semua kita respect sangat orang-orang tua, Ya, betul. orang Betul. dewasa lebih kita. Sekarang mungkin lebih kurang. Dulu kita memang Betul-betul nenek kena cakap, strict ya. datuk cakap, bapa, pakcik kita, abang kita hormat betul-betul. Pandangan mereka. Pandangan kita tak boleh ni. Jadi bila kita dah duduk berbincang dengan keluarga, semua okey. Yang ada satu dua nak saya pergi, yang ada tinggal di sini. Cuma bila arwah nenek saya cakap tu perkataan tu, terus saya lemah. Dia cakap, nanti nenek kalau kau pergi jauh-jauh dah tak jumpa lagi macam mana. Alamak. Itu terus saya sedih. Jadi saya sedih macam mana nak buat ya. Jadi fikir-fikir, dia cakap nanti susah kau pergi sana, tak tahu bahasa, sejuk, makan susah, ini semua. Jadi saya punya mind pun dah belah bagi. Jadi saya fikir Indonesia pun ada offer. Jadi mereka semua galakkan saya pergi Indonesia. Lepas tu jadi saya cakap, okey lah, saya tak nak menyusahkan atau fikiran untuk orang tua. Saya Merisaukan mereka merisau. ya. Tapi mungkin saya tahu dari kecil mungkin perjalanan hidup saya sudah diatur. Ya, Semua orang betul. sama. Betul. Tapi saya punya terus bola sepak. Lepas saya menang kejuaraan, David Lee tadi ada kan, David Lee goalkeeper. Saya dengan dia pergi Indonesia main, kita champion. Last game kita main Arsenal, kita menang 2-0. Lepas tu Indonesian government ban foreign players. Jadi saya agak kecewa lah. Baru saya dah cakap dengan bos, boleh saya sambung 3 tahun lah kan. Cakap okey. Tapi government cakap tak boleh, semua keluar. Masa dengan David sedih. Jadi bila saya balik, saya ada panggilan. Orang Holland nak datang nak jumpa saya. Saya tu mudah-mudahan ni Ajax panggil balik. Sekali FC Groningen. Jadi ini itu memang sudah suratan. Ditakdirkan lah. Takdir. Pasal mereka pernah datang jumpa saya semua berbual. Lepas tu baru saya agree lah. Pasal dah tak boleh main. Itu kenangan saya. Kalau tidak saya dah. Tapi bila saya fikir balik tentang Ajax, ada satu kesulitan di situ. Pasal bandar Amsterdam ni salah satu bandar yang luar biasa, yang freedom. Too much freedom. Waktu saya on trial, waktu saya on trial, saya tinggal di center City of center. Amsterdam. Yeah, tengah all bandar, the red light. Saya jalan cermin dalam cermin. And then in the street, people selling all the. Ya. Faham. Saya tengok, saya cabut lah. Saya tinggal rumah kawan saya, ada doktor, dia kasih saya tinggal situ. So, every night pasal lepas training saya ambil train pergi training batal balik. Malamnya 8, 7 lebih 8, 9 ramai kan. Banyak ujian Cabaran. Jadi saya tentang tu saya fikir, kalau saya sudah sign sini, mungkin saya tidak jadi Fandi Ahmad. Mungkin jadi tak tahu nama Belanda apa. Lepas tu saya cakap alhamdulillah lah, kat mana pun memang saya tahu ini sudah takdir. Jadi saya tak berapa menyesal, tapi teman-teman saya selalu marah saya, kenapa? Dia kan, korang tak tahu aku kat sana sendiri merana, korang jangan senang ya. Tak senang, susah semua. Bola sepak bukan senang, kita harus berusaha, mental nak kuat, disiplin macam tu saya taruh dalam buku 3D. Saya kalau tak ada ini susah. Ya.